Püha Gregorius Suur, kes elas aastatel umbes 540 kuni 604. Gregorius esimene on Leo esimese ja Johannes Paulus teise kõrval üks kolmest paavstist, keda tuntakse paavstluses lisanimega Suur. Umbes 30-aastaselt sai Gregorius Rooma prefektiks, mis oli kõrgeim ilmalik ametikoht tolleaegses Roomas. Isa surma järel loobus Gregorius ootamatult oma ametist ja hakkas mungaks. Askeetlike eluviiside propageerijana muutis ta oma mõisa kloostriks. Hiljem rajas Gregorius oma suguvõsa valdustes veel 6 kloostrit. Paavst Pelagius esimene võttis Gregoriuse 579. aastal oma teenistusse ja saatis ta suursaadikuna Konstantinoopolisse. Hiljem töötas ta paavsti nõunikuna. 30. juulil 579. aastal suri Pelagius katku. Gregorius oli sel ajal noorim diakon, kuid kahtlemata kõige tuntum ja mõjukam vaimulik Roomas, mistõttu ta valiti üksmeelselt uueks paavstiks. Askeetlike eluviisidega Gregoriusele oli see valimine vastu tema tahet, mida ta tunnustas alles peale Bütsantsi keisri mandaadi saabumist. Gregorius esimene sai mõjukaimaks poliitikuks Itaalias, päästes 593. aastal Rooma langobardide vägede rüüstamisest. Hiljem sõlmis ta rahu langobardidega ja julgustas neid pöörduma katoliiklusse. Religioossel tasandil propageeris Gregorius esimene vaimulike tsölibaati, võitles donatismiga, edendas Inglismaa missioniseerimist kaitstes vaidlustes Konstantinoopoliga paavsti primaati ja nii edasi. Gregorius esimene reformis mõneti liturgiat ja liturgilist muusikat, Gregoriuse laul. Arvatavasti on just Gregorius esimese juhtimisel 6. sajandi lõpul koostatud kõigi liturgia tekstide uus kogu, mis sai aluseks uus Rooma liturgiale. Liturgia reformi üksikasjad pole meile teada. Legendi järgi tegelenud Gregorius kirikulaulu uuendamisega ja keskaegsetel piltidel kujutatakse teda üles kirjutamas laule, mida valge tuvi püha vaimu sümbol talle kõrvas osistab. Muusiku tegevust hakati Gregoriusele omistama alles 9. sajandil ja siis sai ka tavaks kutsuda uus Rooma kirikulaulu tema nime järgi. Gregorius suure oluliseks uuenduseks religioossel tasandil on munkluse rehabiliteerimine, sest Gregorius esimene oli esimene paavst, kes oli varem olnud munk. Seni suhtusid kõrgemad vaimulikud mõnelgi korral munklusesse taunivalt. Probleemi teravust näitab seegi, et arutelud munkluse legaliseerimise üle jätkusid veel peale Gregorius esimese surma ja järgmise poole sajandi jooksul valitsesid paavstid, kes olid lõhenenud munkluse pooldajateks ja vastasteks. Nagu kiriku ajalugu näitab, jäid munkluse pooldajad lõpuks peale. Gregorius esimene annetas kloostritele privileege ja võttis munki oma teenistusse. Ta bibliograafia sisaldab 850 kirja ja on üks olulisemaid keskaja ajaloo allikaid. Ühtlasi on need moraaliküsimuste ja teoloogia tippteosed. Gregorius esimene reorganiseeris Roomas ka toidujagamist ja teostas halastustööd. Tema atribuutideks on tuvi ja paavst nootidega.